Сегодня с уверенностью можем сказать, что Мариуполь, город, полностью очищен со стороны Азовстали. Это административное здание Азовстали. Спецоперация по уничтожению и очистке Мариуполя сегодня, можно сказать, завершено. Указание президента страны Владимира Владимировича Путина выполнено. Указание Рамзана Ахматовича, главы Чеченской Республики, приказ выполнен. Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Россия! Сила! Донор! Сила! Вместе! Сила! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Как ощущение? وبيجلس المسرقة ويفتح ويسيلة فتح رمزة حاجة ويتنط إيه اللي وزدها بوتش يشوي ده المقلع إن شاء الله. شابريجي كمان دي شوقع بريات زامت شابريجي علي خان شابريجي هوقع بوتك مسو جروب كمان دي شنا مسنا ويفتح ترى دقر بركة باريس قال لا ده شو صندوق انت كيش مدير وين ده لا وي بوصل ديننا وقتي قومنا ويفتح رمنا لا تويل أكبر سيلا الله أكبر